Un trop-plein de culpabilité et d'injustice, l'incarnation même de la douleur profonde qui secoue la communauté. Le jeune maire blanc de Minneapolis s'est recueilli avant la cérémonie en hommage à George Floyd. Il était un grand gaillard que tout le monde aimait, dit Philonis, un des frères de George Floyd. Il arrivait à toucher tous ceux qu'il rencontrait. George Floyd, mort étouffé sous le genou d'un policier blanc, se dressait contre toutes les formes d'injustice, ajoute son frère Rodney. Can y'all please say his name? Thank y'all. Si sa famille va se rappeler des généreux câlins de George Floyd et de ses sandwichs au fromage, le référent Al Sharpton, militant de longue date pour les droits civiques, veut se souvenir de George Floyd pour mieux se tenir debout. It's time for us to stand up in George's name and say, "Get your knee off our necks." Le temps est venu pour la communauté afro-américaine de se lever et de se libérer des genoux sur son cou qui la maintiennent dans la marginalité, dit-il. 8 minutes 46 secondes de recueillement, le temps que le genou du policier Derek Chauvin a pesé sur le cou de George Floyd, de la torture selon Al Sharpton et la famille Floyd. It does not matter whether you wear blue jeans or a blue uniform, you must pay for the crime you commit. Vous devez payer pour vos crimes, même si vous portez l'uniforme, clame-t-il. À l'extérieur, des centaines de personnes venues écouter la cérémonie sur haut-parleur, un pas dans l'histoire que Tiffany Dunlap veut faire avec sa fille de 15 ans, Trinity. We haven't changed it. The ones before us have not changed it. I'm wholeheartedly dependent on them. She doesn't need to be worried because we got this. We're going to change it. Minneapolis dit au revoir à George Floyd et le remercie à sa façon d'avoir réveillé la société américaine. George Floyd! George Floyd! Après le recueillement, la ferveur renouvelée, le désir ardent d'égalité raciale.